Huh, geng, ini hari ya, cuaca banyak cantik lah. Eh, apa tu? Eh, apa tu? Budak tu buat apa tu? Apa tu tu? Entah. Ah, yang main wheelie-wheelie. Berani dia wheelie depan aku. Tak kenal ke kita siapa? Siapa eh? Wow, wow, wow. Oi. Hello, brother. Wah, datang-datang angkat jari sama kau ah. Lu nak apa datang sini? Wah, ini ke budak King Visuke ni? Lepak sini eh. Wah, wah, wah. Lu berani datang tempat orang, bikin panas, ha? Sakitkan gua punya telinga. Lu apa mau, kepala anjing? Wah, lu jangan banyak sembang. Lu jangan banyak belagak, cik. Jom kita try satu kali. Lu petik-petik. Gua mau tengok mana. Wah, lu petik-petik. Lu tahu kat gua siapa? Ha? Tidak tahu. Saya tidak kenal sama lu. Okey, kalau lu nak kenal siapa gua, mari. Mari gua ajar lu dekat highway, mari. Ya, ya, ya. Ha? Mau tengok mana jauh lu punya laju itu. Okey, mari brother, mari, mari, mari. Kita tengok sejauh mana you punya langsi tadi ah. Lu jangan banyak sembang. Tahu ah, you kalah, you tahu ah, you apa kena buat ah. Lu kalah, lu tahu apa you kena buat ah. Lu punya motor, gua punya. Alright, mari. Modi tak laju, Modi, Modi tak laju. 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 Spek 62, motor dimodifikasi. Tembak highway tak dapat 100 lagi. Eh, apa guna Modi tapi tak padu? Macam tu baik duduk rumah diam dulu. Kata set-set highway tapi kau ditinggalkan. Harapan kau punah bila semua ke depan. Apa lagi nak Modi tapi kau pergi. Aduh, buat malu dah motor lah ni. Ya, ya. Modi tak laju, Modi, Modi tak laju. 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 Modi tak laju, kau Modi tak laju. Modi tak laju, Modi, Modi tak laju. Modi tak laju, kau Modi tak laju. Modi tak laju, konon ni termasuk skru. Cerita fly sana sini tapi kau masih kat situ. Beli Y15, esok tukar ECU. Perah habis gear lima, esok kau check in ICU. Baru nak starting korang dah mula berdebar. Ipar aku Maxima, korang tak larat kejar. Fly jauh-jauh, jangan sampai terjatuh jam. Aku lane paling kanan, kalau slow tolong left, eh. Modi tak laju, Modi, Modi. Wah, satu kali lagi menang, wah. Ha? Pandai orang, kita tunggu dulu. Ha, tengok budak gua menang. Nombor 3 juga budak gua. Tu kepala anjing mana? Itu kepala anjing. Oi, mana mau lari? Weh, weh, weh. Kepala anjing lari. Kepala anjing lari. Kejar, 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 kejar. Motor dia tu. Motor dia kita punya. Motor dia kita punya. Mana budak ni? Pecah, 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 pecah. Cari sampai jumpa, cari sampai jumpa. Malaysia mati. Mana mau pergi? Mana mau lari? Kan sudah mati. Weh, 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 budak kita mati, weh, budak kita mati. Hei, panas betul lah hati aku kan. Naik pula aku dengan kepala anjing ni. Mana pula dia lari ni? Aduh, Roger Resha lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, bang. Waalaikumsalam. Buat apa ni? Saya cari, ada orang tadi, bang, kalah race dengan saya. Lepas tu dia lari bang, motor tu dia tak nak bagi. Kan ni apa tu? Tak tahu bang, kepala anjing bang dia pakai. Ha ni saya tengah call kawan saya nak tahu dia jumpa ke tak jumpa. Itu siapa tu buat lesen tu? Player baru kot bang. Okey, tak kacau, tak kacau. Alright bang, hati-hati. Mana Resha ni angkat lah. Aduh. Kuati panas lagi ni. Hello. Ha, hello, mana? Ha, kau dapat kepala anjing tu? Oi, tak dapat lah. Tak dapat eh. Aku dengan Crypto pun tak dapat lah cari dia. Kau datang Dataran. Okey, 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 jumpa Dataran, jumpa Dataran. Jap, jap, ada orang kacau aku ni. Okey, okey, jumpa Dataran. Okey, okey. Apa bang? Apa tu bang? Oh. Bang, saya tengah tak ada mood ni bang. Kang berkecap muka abang kang. Ha, banyak banyak ganggu saya. Saya gerak dulu bang eh. Alamak, apa ni bang main tumpang-tumpang ni? Eh, naik pula aku eh, brother. Okey, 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 ada AK-47 pula. Okey, tak jadilah. Kau tak jumpa dia? Tak jumpa, bro. Aduh. Aduh, hai, apa ni handphone aku melekat kat tangan ni? Aduh, hai, aku dah tengah angin ni, macam-macam lah jadi hari ni. Handphone lokal tu kau pakai tu. Hei, aku tengah panas hati ni, serius aku panas hati. So, untuk menyejukkan hati aku, jom aku payung lu orang kita pergi clubbing. Oh yeah. Mari geng. Mari, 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 jom. Go clubbing. Clubbing, jom, go clubbing, go clubbing. Aduh, mamat ni dia ikut gua lagi. Dia nak ikut ke, brother? Aduh, tak mana dah aku jumpa mamat ni. Jomlah kita bawa dia. Jom, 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 jom. Ha, siapa nak bawa? Siapa nak bawa? Siapa nak lead? Kau, kau, kau. Okey, okey. Aku eh? Eh, Mat, mari, Mat. Walaupun gua baru kenal lu, gua nak ajar lu cara-cara hidup kita orang macam mana. Kalau lu boleh blend in, nanti gua bagi lu satu motor, right? Mari. Sana, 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 arah sana. Party, guys. Yeah, dah dengar lagu, dah dengar lagu. Hello, brother. Ini bonzer ni gua kenal. Lu masuk je, jangan risau. Dia usik lu, lu roger gua, gua ampuk lah dia. Alright, lu orang tunggu sini, gua beli air. Nanti gua payung lu orang eh, sekejap eh. Jangan kacau orang lain eh. Kak, bagi saya lima vodka. Wow. Oh, awek ni bartender. Bagi saya lima vodka eh. Oh, itu vodka dia. Alright, no, that's okay, it's okay. Alright. Alright. Ui, belum naik dah dancing, guys. Belum naik dah dancing eh. Wah, lu orang betul-betul enjoy eh. Masuk, masuk. Okey, nah, gua bagi lu satu air. Ni untuk lu. Okey, ni untuk lu, geng. Untuk awek belakang ni pun gua belanja lah satu. Alright, kasih minum, geng, kasih minum. Yeah, joget, geng, joget. Ni apa tu keluar senjata kat sini ni? Bonzer ke? Wah, kepala sudah naik, geng. Yeah. Yeah. Yeah, yeah, yeah. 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 Eh, member kita seorang lagi pergi mana? Yeah, dia mabuk kot. Oh, alamak, member kita keluar lah. Mak dia panggil lah, suruh balik. Aduh. So, okay lah, it's okay lah. Kita tiga pun tiga lah, ada awek seorang ni. Weh, kerambit pula awek ni pegang. Yeah, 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 yeah. Weh, aku dah tak larat ni. Eh, Syah. Syah, Syah. Yo, bro. Eh, jom, jom, jom. Alah, bro, awal lagi, bro, nari. Gila kau, dah pukul 4 pagi dah ni. Jom, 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 jom. Aduh, baru nak enjoy. Jom lah, jom. Nanti kita datang lagi. Aku payung lagi. Okey, okey, jom. Aku dah sakit otak lah ni. Aduh. Eh, awek kau mana? Eh, tu kawan aku, aku jumpa kat sini tadi. Dia jaga air lah kat sini lah tadi. Oh. Jalan, jalan, jalan. Oh, tak, tak, tak. Sangkut, sangkut. Ai. Hang pula kepala aku ni. Wih. Oh, ni awek tadi ah. Hai, dah habis waktu kerja ke? Dah. Oh, dah. Nak ikut saya balik rumah? Saya baru lepas menang game tadi. Dapatlah 300K. Tak adalah awek bawa motor aku. Kau try awek aku tu. Eh, tak, tak, tak. Tunggulah nanti kau passing lah sebelum kau nak bawa dia balik rumah lu ni. Aduh, jap, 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 jap. Motor aku jam panas lah, jap, jap. Aduh, macam-macam hal lah kau ni. Jap eh. Tengah repair jap. Oh, boleh repair eh? Boleh. Dahsyat lah kau punya pemain level. Dahsyat lah. Ha. Oh, okey, okey, jom. Jalan, jalan. Aduh, lambat lah kau ni. Jom, jom, jom. Penuh lah. Eh, ajak lagi kita bagi. Jangan kita bagi. Jangan tunjuk-tunjuk, jangan tunjuk. Jangan kita bagi. Apa hal motor kau tu? Bang setting minyak dia jap. Sabar yang, janganlah kasar-kasar. Kita nak bagi ni, kita nak bagi. Eh, awek aku jatuh, awek aku jatuh. Ya Allah, sorry, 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 sorry. Aduh, hai. Semua terlepas lah. Sorry, sorry. Eh, jangan dia buang helmet tu. Nak pakai helmet apa? Aduh, susah betul lah. Dah tak sabar sangat dah ni nampaknya. Nak kena cedok ni. Alright, selamat datang ke rumah kecil abang ni. Ha, jemputlah masuk. Ha, Resha, sini. Kau yang lepak kat ruang tamu dulu lah eh. Aku, alah, menyelam jap lah. Aku menyelam jap. Oh, ngak awek ganas ni. Awek ni ganas tu. Oi, aku tak pernah nampak awek ganas macam ni. Aku second eh. Ya, aku adjust lah. Kau relax lah. Aduh, tak sabar lah. Ui, lah, main arai letak bawah. Ni apa ru ni? Ini bilik saya. Okey, awak duduklah dulu dekat katil saya yang empuk ni, beli kat IKEA ni. Ha, duduklah situ jap, baring-baring jap ya. Saya keluar jap. Eh, keluar pula. Saya mandi kejap eh. Ha, duduk tau situ. Saya mandi jap. Ish, tingginya duduk. Eh, duduklah bawah. Duduklah bawah. Eh, janganlah keluarkan kayu tu. Takkanlah kita nak main seksa-seksa. Dia baring pula. Ih, geram. Tengok geram. Ish, abang terkam sayang ni. Abang datang. Wah. Wah. Pe, lain macam. Baik geram lah abang tengok. Esh, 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 esh. Air naik dah ni. Air naik kepala dah ni, geng. Aduh. Ui, ui. Ah, aku dah tak kira. Aku tak kira. Aku dah tak tahan. Aku dah tak tahan. Aku terkam, aku terkam. Wah.